Pagi di sampai mahari. Masya Allah, ketemu juga alhamdulillah. Terus gitu ya, alhamdulillah sehat-sehat.